Abasolwa ecaleni lokukhwabanisa okuhlobene nomngcwabo wowabe ngumengameli uNelson Mandela banikwe ibhayili yenkulungwane umuntu ngamunye enkantolo yeMantshi eMonti namhlanje. Bayishumi nomuvo abantu abavele kule nkantolo malungana nalo leli icala kanti omunye uhlezi ngayedwana ngenxa ye-COVID-19. Kulabasolwa kukhona wengamele ezempilo e-Eastern Cape uSindiswa Gomba kanye nosihlalo we-ANC esifundeni uPhumlani Mkolo. Nakumbiko noAbongile Yankisi. Icala ngakwabatyholwa limeselwe umhla wesihlanu kunyanga kaMatshi kwaye kuquka khona umphathisa wezempilo apha ephondweni umama uSindiswa Gomba kunye nosihlalo wengingqi iDr W Bhirhubusane uPhumlani Mkolo kunye nalowo wayesaye kuba ngusodolophu womasipala ombaxa iBuffalo City uZukiswa Ncitha. Besithi abathutshisi ukuba noko bazimisele ngeli tyala ukubana bazoqhuba kuzobakho magingxigingxi kodwa ke nabo ke ngoku idefense sithi ubana nabo izokwenza ngandlela zonke ukubana i-counter actor yonke le nto izokuba isiza naso nabo abathutshisi beli tyala bekugcwele enkundleni kodwa bekugadwe nemiqathango ye-COVID-19. Sizithathe ezi ndaba sizibuyisele kune studio.